Mae Genomic yn dod yn fwy canolog I ofal cleifion, gan ddylanwadu ar atal, diagnosis a thriniaeth ar draws llawer o gyflyrau. I lawer o staff, gall diolch be mae Genomic yn ei olygu ar gyfer I rôl bob dydd, a ble I ddechrau deimlo'n aneglir. Mae'r fframwaith gallu Genomic wedi ddatblygu I gefnogi y gweithlu ar draws gig Cymru, I ddeall sut mae Genomic yn berthnasol i'w rôl ac I feithrin hyder wrth ddefnyddio Genomic yn ei hymafau. Mae'r fframwaith wedi gynllunio ar gyfer gweithlu ehangach y dig yn hytrach na'r staff Genomic arbenigol. Nid oes angen I chi ddod yn arbenigwr Genomic. Mae'n ymwneud â gwybod digon I ddefnyddio Genomic yn hyderus pan fo'n berthnasol. Mae'n helpu staff I ddeall sut mae Genomic yn berthnasol i'w rôl, hunanasesu I lefel bresennol o ddealltwriaeth, a nodi addysg, hyfforddiant ac adnoddau priodol I ddatblygu gallu ochr yn ochr ar fframwaith ar hunanasesiad. Mae Gwen, y Genomics Wider Workforce Education Navigator, yn offeryn cymorth digidol artificial sy'n egluro Genomic yng nghyd-destun rolau bob dydd ac yn cyfeirio defnyddwyr at addysg berthnasol, hyfforddiant ac adnoddau. Gyda'i gilydd, gall y fframwaith a Wen gefnogi staff I ddeall Genomic yn ddigonol i'w ddefnyddio'n hyderus yn ei hymarfer ac I lywio llwybrau dysgu sydd ar gael. Dechreuwch drwy sgwrsio â Gwen I archwilio sut mae Genomic yn berthnasol i'ch rôl, cwblhau hunanasesiad a dilyn y llwybrau dysgu sydd ar gael. Defnyddiwch Gwen I ddarparu cefnogaeth pryd. Bynnag y bydd ei hangen arnoch.